Wur lam ŋän. Lakin mëë riɛk nuɔɔrä mëë wut bɛ kɛ ladhim bä cuɔ̱ŋ ko̱ ŋän gat nuɔɔrä thi gua̱a̱ bɛ leny thi̱n a riɛk. Ɛ yio̱w dee la̱t ti leny kɛ kɛ yiëë gaat nuɔ̱ɔ̱r te bä tëë tɔ. Ɛ yio̱w dee la̱t walɛ ti, dee la̱t walɛ ti, ti dee kui̱ la̱t dee kui̱ giɛp dee walɛ ti dee yio̱w dee kui̱ giɛp dee ti. Leny kɛ kɛ ɛ tëë gaat nuɔ̱ɔ̱r tɔ bä kään tɔ. Nyɔa jɛ liɛŋ ɛ gɔaa. Yɛn nuäärä jɛ wä lɔcdun la̱r yɛ mɛ. Nɛy ti kɔn di̱t ni lɔcdun kɛ yio̱w, di̱t ni yio̱w kä yɛn nɔw. Ŋän ci di̱t ni yio̱w, di̱t ni tek nath kä yio̱w. Ko ram ɔ rum wee tek bɛ gatdä wä liɛc. A ram ɔ bi kään kä Jubɛ mɔ kɛ bi tek kä nɛy kä gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in te rɛy macakɛl ni tɔ rum bɛ gatdä liɛc cäŋ thilɛ ŋän bɛ wee gatdɛ tɔaŋ nɛnɛ. Ci bum ni wä la̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ wä bɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r walɛ baŋä moc duɔ̱ɔ̱r nɔw. Kä thilɛ kuɔ̱r mɔ go̱o̱rä. Go̱o̱r nɔ gat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gat nuɔ̱ɔ̱r lua̱. Go̱o̱r nɔ gat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä lua̱. Duŋ rat diɛn dee la ti nyin ŋuan ta̱a̱ thi̱n pa̱ny go̱o̱rä mëë go̱o̱rä kä ciɛŋ kɛn bikɛ thuk, bikɛ thuk ŋän nyin kä bikɛ thuk ŋän cikɛ bi thuk ji̱n. Yes, bi ŋä lua̱ ma ji̱n nyimaarä ji̱n dämaar mi wa tekɛ ti yaŋ mir biɛ lua̱, yes, but luɔ̱k nan luɔ̱k gaat nuɔ̱ɔ̱rä ɛ most important than yio̱w la̱r ti. Cä kla ca dirɛ mi la lɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä cä la ka wät. Kɛ ɣöö yɛn ɛ kɔn in cɔŋ kia kɔ lät kɛ Uber ŋäc yɛn luɔtdɛ. Amäni ti nɛy tëë kä Africa mi ɣä di kɛ taxi ku lak awɔt. Mi lak awɔt ci yio̱k ti kɔn ci ŋu. Nɛy ti kɔn di wä nyin kiɛ naŋ kɛ ti kɔn di wä la̱t ci kɛ ŋu. Te dee pa̱ny cä yio̱m mi dee cɛ ŋu. Kɛ ram mi cɛ ŋä yɔrä kä cɛ kuën ŋä gɔaa. Amäni mi la rɔɔdɛ kɛ ma kamɛ. Amäni ɣöö ci ŋu wä kɛ ma kamɛ. Amäni riɛk in guiyɛ. Kuɛ an ni mi a la̱r ŋä raan. Amäni riɛk in guiyɛ cɛ la̱r ŋä. Tɛnɛ kɛn Jubɛ cɛ ŋä jiöör ɛ ŋuɛyɛ min bi tuɔɔk jɛn ɛn bat ca bi wä thi̱n kɛ ɣöö a bi riɛt jɛ yɛ bi tha̱a̱ŋkun wä yio̱o̱ bi lɔ jiɛn pɛn a yio̱o̱ ci na bi go̱r solution kä ɣöö nɛnɛ mi cɛ ku la riɛk ba rial kä di. Bi wee na a yio̱o̱ ca ku lar den tuaŋ a yio̱o̱ ca lar ɛ ŋa̱k a yio̱o̱ ca wä lar ɛ gat kui̱ ruac a ca lar ɛ nyandɔw a ca lar ɛ nyalelɛ a ca bi wee na lɔr sakit. Ca lar ɛ cäŋ nɔ aŋu la wee na ɛ go̱r na di solution. Nɛn ta̱nɛ thi̱n ɛ riɛk mɛ kualɛ käp ni thur bi lɛ cuɔ̱ŋ bä cuɔ̱ŋ bä ruac yɛ ɛ ɣöö riɛk. Mä cɛ riɛk cä thurbil dee kal cuɔ̱ŋ mi dee ruac. Dee te lärä dä. Mister Peter Ban Ban Kɔŋ. Ɛn walɛ mɛ gar yakä naŋ kä makamɛ. Ca gar mɛ car ca wä threat ca jiɔ wi̱i̱ kär Peter kä wi̱i̱ mi cɔal lɛ mi nan ca gɔrɔ VIP ca threat. Mi ca threat kɛ wä wi̱i̱ VIP. Nɛy ti ŋuan ca gɔ̱rä kɛn kä media bi jiɛn walɛ kɛ bi jiɛn run ca gɔ̱rä kɛn ja̱a̱ŋ kɛn nɛy ti kɔn lo̱k Gat Macar, nɛy ti kɔn lo̱k kɛ naath, nɛy ti kɔn lo̱k kɛ nuäärä. Ca gɔ̱rä ca duŋ Gat Macar ca wä wi̱i̱ kɛ ko̱r nɔ kär Peter ka wi̱i̱ kɛ ko̱r. Kä VIP nan ka wä wi̱i̱ kä jɛ ko̱r tëë ni ŋuan thɔr kɛ jɛ ba kueŋ kɛ AI ca mɛn ko lɛl ca wä wi̱i̱ kä jɛ ko̱r kɛ go̱r kɛ wä nɛnɛ bi nuäärä bi moral liɛn ɛ bɛ li̱w. Ci nɛy bi nhɔk bi moral nuäärä ɛ bɛ li̱w. Ka jɛ wi̱i̱ kɛ ko̱r cɛ ka̱m kɛ jɛn kɛ Gat Macar ŋäc ɛŋɔa cɛ ka̱m kɛ jɛ kä jiɔ jɛn kär Peter mi nan guɛyɛ ciɛ bi kɔn nöŋ ralɛ jɛn ɛn kär Peter kɛ ŋut diɛn VIP cɛ kɛ jiɔ VIP mi la vice president ŋän ŋuɔ̱t ɛ ka̱ŋ ni wuc, ŋuɔ̱t ɛ ka̱ŋ ni wuc kä vice president ɛ temporary relief ka̱ŋ wuc. Nɛn ɛ dee wuc a jiɔ bi wuc ɛ kɛn ja̱a̱ŋ wuc ɛ ci nɛ go̱r bi nɛ nɛ vice president. Cɛ wee ɣɔɔ cɛ nyɔk känä cɛ ka̱m kɛ ni a gɔrä vice president cɛ nyuur. Jɛn ci tuɔɔk walɛ nɔ gueth ma ka̱m kä mi ku la̱r a la̱r jɛn ɛn ram nan kulɛ guiy mi guiy kɛ raan am ni mi guiy kɛn ŋɔa diaal mi ku ŋɔa lɛ guic ɛn gueth ma ka̱m kä cɛ ŋä jiɔ dee ŋi̱i̱c ya mänɛ ɣɔn 30 nyɔk kɛ liɛŋ a gɔaa gɔr yɛ piny mänɛ ɣɔn 30. Cäŋ kɛ jiɛn diɔ̱k. Bi ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n guɛc ɛ jɛ dee kɛ ben mi wee kään kɛ kɛ ben cɛ thil solution. An kä banɛ mɔ te thin ku ban decision an kumɛ kɔn nuɔrä kɛ kui̱ gan kɔn ban decision kumɛ. Ti ka iwo kɛ ji̱n gan nuɔrä ban decision kumɛ kɛ ja̱a̱ŋ gua banɛ wä thin kɛ ja̱a̱ŋ banɛ ku lɛs. Jɛ lar yɛn ɔ mänɛ ɣɔn 30. Kuɛ̈nɛ kɛ ni naŋ jɔk mi wee wä kään ɛ wee thilɛ ji̱ wee muɔ̱ɔ̱n ti ci intervene. Kä thilɛ kɔɔr mi a kath nhiam. An bi rɔ ku moc kɛ lɔc, ba rɔ moc kɛ lɔc kɛ bal lɛl ɔ. Ku car ji̱n kärɔa duëëlu 3 days kɛn i̱ dɔɔc ni kɛn. Ku car ji̱n kärɔa du duëëlu ɛn ɣöö ŋum bi lɛl. Ti kä Mɛrkɛ mɛ cäri kä ɣöö ŋum mɛ bi luɔ̱k nuäärä kä bi luɔ̱k gaat nuäärä. Cäri kä ɣöö nɛnɛ ɛŋu mɛ bi thuun ɛ dhɔal nuäärä. Cäri kä ɣöö dhɔal ɛmɛ ba thuudi kä ja̱a̱ŋ. Ku rɔɔdu muc kɛ decision. Cu lɛ li̱p ni Dɛn Tuaŋ, cɛ duŋ Dɛn Tuaŋ, cɛ duŋ Peter Ban, cɛ duŋ Rebecca Gat Bɛl, cɛ duŋ Nyabuay Wäl, cɛ duŋ ɛn raan kä kɔn nɛnɛ duŋdan. Ɛ riɛkdan kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ humiliation riɛkdan kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Mi la ruacɛ mɛ ruacɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ nyɔl la riɛk ni kä kuɔr ruacɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r. Jɛn kualɛ jiök nyɛ thurbilä cɛ ka cuɔ̱ŋ cɛ la̱tdä cɛ gä. Kä run mi ɛ jiöt ɛ pa̱ny gaar ɛŋɛ te pa̱ny jɛ lar kap cuɔ̱ŋ ɛ cäŋ cuit di dɔl ɛŋɛ tha̱a̱n. Kä dɛn tak mi but kä mi la but ɛnɛ nɛ bɛ nyin kɛ rial kä di dɔl ɛŋɛ yɛn. Kɛ ɣöö yɛn thil yɛ thi kɔn mi yal ɛ unity kɛ ɣöö dee raan dee lua̱. Nɔanɛ gua̱n ka yɛ jɛ la lua̱ mi cɛ jiöŋ ɛ cɛ ma ku lɛl kä bɛ ku lɛl nɛnɛ bɛ lep radio bɛ mɛn lel yɛ. Jɛ ram la luäk yɛn ɛ. Lakin raan mi cɛ jiök gaar la la̱t ɛmɛ wee cäŋ cuit thi dee bi nyin miɛt dee dɔl ɛ. Kä nyɛ dee jal yɛ ruac. That's why buɔ̱m rɔɔdɛ ŋän dɛŋ bä rɔ bum kä bäkɛ la̱t nyin nuɔ̱ɔ̱rä kä kun nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ŋä lua̱. Naŋ kɛ nyin kun lial nyin kun cia nyin kun dul lial ŋu mä go̱rä yɛ. Ko cɛ jiönä kä di daa lua̱a̱ŋä cɛ kɔ lanä kä ti nyin ŋuan mi̱edan. La dal ŋän ŋä tha̱a̱ŋ nath. Diɛ jiöni yɛn nɛ nɛ ŋän lanɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ mä go̱o̱rä kä ji̱. Mä go̱o̱rä ɣöö bi ŋä luɔ̱c ciɛ luɔ̱c go̱r bi ŋu lɛ ruacdu ji̱n thilɛ mä go̱o̱rä kä ji̱. Lakin latdä cɛ ka̱p cuɔ̱ŋ bi yɛ gui̱n ka̱p ni la cuɔ̱ŋ ɔ ka̱p a jɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ka̱p a jɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Thank you, thank you, thank you, Gabriel Tɔy, Tɔy Kul, thank you so much. La̱rä jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ka̱p a jɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö lan la nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ biaŋä muc duɔ̱ɔ̱r, no. Kɛ biaŋä duɔl yio̱w bä nyin kun naŋ bɛ la mɛ adɛ muɔ̱c ŋɛ mɛɛrɛ bä mɛɛnɛ wä lɛl, no. La̱rä jɛ lan ni nuɔ̱ɔ̱rä kä lat ni ji̱kä, lat ni gatdukä, lat ni gatdäkä. Lat ni ciek wukä, lat ni ciekä kä. Cɛ lɛ kɛ rɔɔdɛ ŋä kɛ rɔɔdɛ tɛ dɛn tuak mɛ go̱n bä ba liak, dɛn tuak mɛ go̱n bä wä ni thilin. Cieŋ cia bäk bɛ la̱t. Cieŋ cia share ɛn video dɛ bɛ la̱t. Thilɛ mi go̱o̱rä kä yɛ cäŋ cia ciɛɛr kä cia ŋä lɛl di kä cia ŋä jäl kɛɛl bɛ la̱t. Bɛ te nuɔ̱ɔ̱r kɛl mi bi ɛ liŋ. Bɛ te ni dɔa nuɔ̱ɔ̱r mi bi ɛ liŋ mi bi wä ni lɛr kɛ dee ŋɛ thuɔ̱k. Bɛ te ni kɛ ciek, bɛ te ni kɛ wun nuɔ̱ɔ̱r mi del bi lɛr kɛ dee ŋɛ thuɔ̱k. Bi Kuoth bɛ nyin kä ti kɔn in luɔɔth kɛ ti lɛl bi Kuoth kɛ cuɔl ŋä. Ti mi go̱o̱r ni jɛ. Ca bä kɛ bap lim ni yɛ muɔ̱yɛ ŋä duɔ̱ɔ̱r. Ca bä kɛ bap ji̱n mi ci lar ka cuɔ̱ŋ muɔ̱yɛ ŋä nɔw. Lar ni yɛ bia ku la ŋa̱c ɛn ɣöö tɛ ram mi la päl ni duun min di̱i̱t lɛrɛ kɛ ɣöö kɛ kui̱ kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛn yɛn bä te di pany tial länä bä raan ni ɣöö bɛ duɔl ɛ wi̱l kɛ ɣöö bɛ guic ɛŋu bɛ tuɔɔr rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛn yɛn bä muɔc yɛ thank you kɛ ɣöö mi thil ni la bia ti. Rebecca Gatbɛl ni la bia ni ciaŋ ni ciaŋ kɛ lɛr jɔɔr ni la bia ni ciaŋ. Mi thil la bia bä ɛn video bä cɛ dee gɔaa bä. Tiakɛ big part. Ni wä bia pass bia ŋä moc kɛ thɔm ɛ big part. Di̱t ɛlɔ̱ŋ. Wä bia ŋä moc kɛ thɔm dha di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ya, thɔn bɛ jɛ kä ji̱ number. There is no problem. Bɛ jɛ kä ji̱. Gɔr yɛ ŋä kä timeline. Dɔ̱ŋ ka inin kä dɔ̱ŋ ci ni ti kɔn in ca ŋä jɛ kä number kiɛn dɔ̱ŋ cikɛ wä piny kɛ ya ŋä yɔr kɛ na cikɛ wä piny. Ka yɛ jɛ wä share request. Kuɛ nyɔ gɔr in rɛ pac ma taar wa cɛ. Gɔr ŋä, please send me your number. Bi jɛ kä my number kä jɛ nɛ kä number bä bi cɔl. So ca di mɛ. Ca bi jiɔni yɛ cɛ disappoint. Ca bi jiɔni yɛ nɛ bɛ mɔr lun, bɛ mɔr lun campaign. But bä wä cäŋ bä wä relax. Ba ladä kɛ thaa ŋuan bakä. Cɛ niɛn kɛ thaa ŋuan, thaa dhiec, thaa bäkɛl, thaa bärɔw, thaa bädäk cɛ kɛɛr. Thaa nan dhiec cikɛ dɔŋ ŋä niɛn mi nan. Tɛ fɛn bärɛ nyɔk wä kɛ walɛ di yɔk kɛ wäär. Bɛ mɛ cɛ gä ca bi loc lat. Kɛ ɣöö ni ti kɔn ni cɛ gä. Bi ɛ bɛ gak kɛ ŋä kɛ ɣöö gak kɛ jɛ thaa ladä. Ka yɛ gäk kä wä nɛnɛ cä thaanä da̱k kɔl a go̱rkɛ ti a läri kä wu bɛrɛ cä kɛ lär kakɛ lär. Tuɔɔk ni jɛ kä mi ca ŋä yɔrä kä jɛ ram mɔ. Cɛ jiök kɛ la cuni bä order kä diaal bä cancel cä kɛ cancel. Kä order mi ci cancel kä wu bɛ la tiak kɛ riɛk yɛn jɛ. So bakɔ lar kɔnɔ kä next week kɛ ba lar kɛ mi waŋ lɛ block kɛn bä is fine. Bä rɔ lɛ nyɔl lep dɛ diɛn, app dɛ diɛn mɛ dɔŋ bä lɛ thin kɛ bä lɛ wä lɛt kɛ Walmart, anything bä lɛ wä nyɔl lɛ nɛ mɔ. So kɛ